Мені дауылды, бит сирай бақшы тұрған болған енді. Оларды ауылдан шыққан шы түзген енді. Ауылдан шыққан шы бұдырған да, мұны сақлаған шы, бақшыма сақларымын деп бүтін дауылына ошаған да бітірген. Шоңа көрі, менде құтларға күлішілер бар менің залдатағын. Аларымы сақла мемелі, аларымы сақлаған шы, бақшыма сақларымын, додастарының бағаратты вакиті. Лайле, Ахмайла. Рахмат бізді мен ауылдың шайты келген жүрі. Алар енді жекілі мен ауылда болғаш, алар мен енді үш көбіретті телеграм білен, юбилей білен құтладылар енді алар. Үш көбіретті, проект үшін телеграм біле ауыл басқа жаудары шоқ баталар енді. Білеклерімді ұшына беріп күйім, ана күйлерім. Яғы, есте дейсім. Икматур Сейнбекен. Рахмет айтады.